Twmani bagwi BJP o nini alada party ni neta MLA rok BJP o join khaima pai. Omo hai election sokpai phuru hinkhe. Twmani bagwi join khaima pai. Omo sibole na main question hinkhe. Like Animesh Debbarma, Paritosh Debbarma, nini Sodagar Koloi, Ananto Debbarma, Mary Debbarma songrok twmani bagwi BJP o join khlaima pai. Omo question bole na. Tei West Bengal ba Poschim Bongo ni MLA neta rok bo, borok bo twmani bagwi BJP o thangma pai. Omo bole question. Khwnadi, neta, montri, MLA rokno paimai phano chini public jonogon rokno paimai ya hai se. Hinkhe jotono nukbai khna ani thumbnail o. Khoroksa chini yong chwlani photo rojak, bo twmani bagwi Animesh Debbarma BJP o join rwi thangkha. Omo sawi khna rwmani tei West Bengal hai rogo bahai khe Mamata Banerjee ba Trinamool Congress chemkha. Omo hai rok bo sawi khna rwmani onek nangmani kok hai se. So hinkhe ang kisa kok sawani swkang, boni clips phunugwi rwsinai nirokno, nirok kisa naiwi naidi, nirok bo chajaknai, nirok bo kaham hin uansuknai hin ang kha khlai hai se. O je chini yong bura kok samani. Bo onek nangmani kok sawi kwlangma ha, onek nangmani kok sakha hai se. Chini bubagra to rajniti khlaiya bwle. Acha. Rajniti khlaiya hwnkhe bini rajniti borokni narwknai, yang jonogonni bukhuk borok phano ma narwknai. Obosoi. Bubagra kintu abo kwrwi. Ekmatro ani Tiprasani bwkhano simi narwknai ang. Alka party moje tongdi kwrwi thung. Acha. Overload ko siya ta bo. Ang o party ni borok moje tongdi kwrwi thung. Ekmatro Tiprasa je jonogon tongkha borokno simi ang wngbo nai. Bujikha da? Sakna bwle abo bino mujhe neta nahi chahiye hwnkha na bwle. Neta ba haino wngwi thanai twi phanya ang. Wngkha na bwle. Ai khlai no Animesh bad thang no tabo, boto bad no tabo khiklaijak. Je thik abo haino dui dige rokha khlaina thang tani je kuno party jodi dui dige belai rokha khlaina thang hwnkhe ani neta rokno rokha ma khlainai, ani jonosadharon rokha ma khlainai hwnkhe bo hwnkha dui nokho pa mai bo khe kwchwk kwlwknai. Thik obo haino Mamata Banerjee ni obostha. Acha. BJP to tabuk ekdom yaphango, central government ni power bebak kwbang, central ni bebak police force ni power, je kuno department ni power, mane, bebak ni power. So, hinkhe norok joto nukbai khna hai se, chini bubagra no bo twma hingsa, tei Animesh Debbarma no twiwi twma hingsa, tei Poschim Bongo ba West Bengal, Kolkata hai rogo Mamata Banerjee bai khe chem khna. Omo hai rok sawi khna rwjak mani nirok khna khna. So hinkhe nirok onek busi bai khna hin ang uansugo. Thik no sakha hai se. Chini bubagra, chini habagra, chini Maharaj Pradyot, chini khachuksa bubagra bo rajniti thwngmani ya hai se. O Tripura rajyo bo, bo tabuk rajniti thwngmani ya hai se. Karon bo wngkha khoroksa chini Tiprasano phiyokmani bagwi samung khlai tongo, samung tangwi tongo. Bahai khe o Tripura rajyo, o Bharat tei o India country kaisa democratic country wng pailai hai se. Gonotontro, rajtontro wngliya, gonotontro wng pailai ha, democratic country wng pailai ha. Haini bagwi bo tabuk political ni through twi bo chini Tiprasa rokno phiyokmani bagwi chaitogwi tongo, samung khlaiwi tongo, thuya chaya karinai. Khe omono chwng Tiprasa rok bo tabuk aste aste busi bai ha. Hai kheno chini lai thangjak TTAADC election o bo chini habagra, chini bubagra no kwplai khaikha. Haini bagwi chini Tripura ni je ADC elaka, ADC area bo tabuk chini yagono, chini Tiprasa rokni saka o no. So hinkhe norok joto nukbai khna hai se, chini Maharaj, chini bubagra khachuksa bo Tipra Motha Party hima khamani hai khe oro gonotontro tabuk. Democratic country o political jara kwplai wngnai, bono rule khlainai, boni ichha no cholenai. Haini bagwino o gonotontro country ba democratic country o bo kwplai wngwi nai, bo chini je age ni chini manthai sokthai ni bagwi bo chini Tiprasa no phiyogwi rwmani bagwi chini Tiprasa ni je kunu manthai rok, kok sathai rok ba any et cetera, omo hai rokni bagwi bo fight khlaiwi tongo hai se. Omo joto sio tabuk chini Tiprasa rok bo siya wngya. And moreover, 30% hai tongkho hai chini Tiprasa rok bo siya rok. Khe borok bo businai ang uansugo, borok bo jeta chini bubagrani naharmungno borok bo support khainai hin ang bwskangni salo bo uansugo hai se. And tei chini yong bura bo to sakha jeta bubagra lai thangjak 3-2 mas swkang khoroksa neta, bo wngkha Animesh Debbarma, je BJP o join rwani naiwi majagwi sijagwi je bubagra reply rwkha hai se, "Mujhe neta nahi chahiye" hin hwnmano, jonogon rok tongkhe ani joto tongo, ani leaders tongo, ani neta teibo phainai hin samarokno bo chini yong bura sawi khna rok hai se. Khe omo kwbwi hai se, lai thangjak 2 mas swkang bubagra reply rwmani tongo hai se. Phiya bo mention khaiwi, bumung mention khaiwi bo kok saya. Mujhe neta nahi chahiye hin samani tongo hai se bubagra. And kwbwi kok omo hai se. Twmani bagwi neta rokno nangnai ba? Neta rokno nangya hin bubagra sajak. Bo sudu chini jonogon, chini public, borokno se bo torjak hai se. Borokno se hamjagwi, borokno se nangjak hai se bo. Haini bagwino neta rokbo omo hai kheno jonogonno, public no ma hamjaknai hai se. Hai yang hai khe neta rokno paiwi mano hai se, phiya public rokno paiwi maya hai se. And aphuru jeta bubagra mujhe neta nahi chahiye hin hwnphuru Animesh Debbarma bo twma hin sa, bubagrano sorry ma sannai phu, maaf ma sannai. Sorry bolna parega bubagra, bo hai khe saya de, bo sajak tongo hai se. Twmani bagwi sorry sanai ba? Are bo neta nangjak khe nangjak, bo direct kok sa hai se. Animesh Debbarma hai neta 10-15 jon, 50 jon bo tikhlai ma bo hai se. Jodi jonogon bubagrani saka o tong hai khe, bubagra baksa tong hai khe, chini habagra baksa public rok logi roi tong hai khe, Animesh Debbarma hai neta 50 jon tikhlai ma bo hai se bubagra. Chini public rok bo 50 jon bacha ma bo hai se. Ba bo bachanai hai se in future o. Animesh Debbarma masa neta kwrak, neta kaham. Bo actually sana thang khe bo neta hamya se hai se. Neta hamya, lubi. Omo swrai swrai khe siwai se joto chwng. And tei chini yong bura, bo sawai se, Animesh Debbarma ba khibijak se ble. Yes, khibijak no hai se. Tabuk se ba bono siningnai tong chini Tiprasa rogo. Ha? Kebo siningliya hai se bono. Yakarjak bo, paijak hai se. Khwna khe tei 1.5 bosor tong siwai se. Aswk khe bo kwma sinai, boni boi pai sinai, ses wng sinai. Haini bagwi tole resign rwrak yana bole. Tak bo TMP ni neta ba TMP ni minister se hwnjak, TMP ni MLA se hwnjaknai bono. Tipra Motha Party ni MLA se hwnjaknai. Tipra Motha Party ni minister se hwnjaknai. Resign rwdi. Jodi se nwng BJP o join rwna hinkhe ba, BJP o join rwjak hinkhe ba, nwng BJP se khai thangna hinkhe ba, resign rwdi ta Tipra Motha Party ni. Twmani bagwi oro sining sining tabuk pod no hamjakya hinkhe ba nwng sining sining achugwi tong ba. Nwng pod no hamjakmani bagwi tole nwng resign rwrak yana ble nini post ni. Resign rwdi hai si, jodi himmot tong hinkhe, jodi nwng yakar rang hinkhe Tipra Motha Party no. Aswk khe de rang lubi, aswk khe de pod lubi, yong bura, ekdom thik khe sawai si, kwbwi kok hai si bo samani. Khibijak hai si Animesh Debbarma le. Montri wngwi tongthu bo TMP ni, phiya bo khibijak hai si. Bubagra bono kha kaya hai si, twmani bagwi bubagra bono kha kanai ba, kha kaya, bo khibijak si, norjak bo. Party o neta no narwk mao. Je kunu party o, Congress, BJP, CPIM, Tipra Motha, joto neta no narwk ma bo hai si. Tei borok no rang phunuk hai khe o neta rok haino tongnai hai si. Rang puisa simi se borok no phunuk di hai si, post no simi se borok no songwi ridi hai si, aswk khe borok no ma rwk hai si. Je kunu party o ma rwk hai si. Animesh Debbarma bahai khe bo paijak khena neta. Bo to khoroksa neta ble na? Montri, MLA bo. Bo neta khoroksa, hinkhe bono bahai khe paijak khena. Nirok side sibai. Bono rang puisa lub phunukjak kha, bono chair lub phunukjak kha, bono post lub phunukjak kha hai si. Nini Deputy CM of Tripura, nini power phunukjak kha. Tei nono rang aswk koti rwnai hinwi nono sajak kha. Hinkhe bo rokno nugwi no bo BJP o join rwna nai hai si. And tabuk to roma swk no hai si. Sudu TMP ni resignation rwya kho aswk si. Hinkhe ang sanai Animesh Debbarma neta rokno paima ma twi chini public, chini jonogon no paimaya. Neta no 100 jona no phano paima o hai si. Joto neta 100 jon tongnai, ba 18 jon MLA tongnai, ba 13 jon MLA tongnai, borokno joto paiwi paima o hai si. Central government ni power, state government ni power, BJP tabok, BJP song hinkhe borok power gwnang, party kotor, central o bo borok, state o bo borok. Khe Animesh Debbarma song rok hai no paimani ba twma ba, rang kisa misa lubi phunukjak kheno haino thang painai bo, thang bo pai hai si. Neta rok no 100 jon no 5 koti khe rwui phano neta rok thang painai hai si. Hai phano jonogon rokno paimaya. Public rokno paimaya, omo kwbwi kok hai se. Norok uansukwi naidi takhuk tei bukhuk song, chwng hai public, chwng hai jonogon borok. Chwngno paimaya hai se. Bahai khe paibai nai ba, swbano paibai nai ba, paibai maya hai se. Phiya neta rokno paijago, neta rokno lubi bungo, neta rokno tei party bo change khlai thango hai se. Chini jonogon rok change khlai hai se. Khlai ba aswk, khlai ba aswk. Tei chini jonogon rok si paijagwi rang bai, paijagwi rang bai, paijagwi hin state government rokni oro join rwui nini jogdan sobha khlai laibo, joining program khlai laibo. Tak chwng kwbangma nuk phaikha ble, chwng state government ni party bai paijakmani nukha hai se election sok phai khe. Chwng recently tabuk chini ADC election lai thangmani, aro bo chwng state government rok borok kwbangma borokno joining nakha, kwbangma borokno nahakha, twma wngkha, sokha, borok joining program khlai laikha. Phiya o joining khlainai rok borokno thangwi swngdi hai se, nini parani borok wngwi tong haikhe, nini area ni borok wngwi tong haikhe, o joining khlainai rok, BJP o joining khlainai rok borokno rang bwswk rwjak, borok rang de makha hai swngdi hai se, maya hai se, jiboni maya hai se. Borok bwswk manai ba? 1500 taka bai nwng vote paijago, nwng party change khai phaidi, hai khai phaidi, hai sok phaidi hin musuk hai khe thwngjago, borok rang maya hai se. Ang kwbwi kokno sanai, BJP rokni oro rang mawani tugo hai se. O neta rok paijak hin homani bo borok 5 koti khe bukhuk bai sajago, phiya borok 5 koti bo maya hai se. Aswk dorok khe rang ronai jar party hai se BJP. BJP rokni oro rang sokok mawani, rang mawani, okhini tugo hai se. Omo kwbwi kok hai se. Haini bagwi jara bisas khlai aro, norok swngwi naidi, neta jara BJP o join khai thangnai rokno bo swngdi, jara public rok BJP o joining program khaijagwi thangnai rokno bo swngdi, rang de makha, bwswk makha, bwswk lakh, bwswk hajar, bwswk taka, swngdi hai se. Maya hai se. Neta rok bo maya hai se. Sodagar Koloi song ki nwng BJP join rwmani swngdi hai se, maya hai se. Ananta Debbarma no swngdi hai se. Mary Debbarma no swngdi hai se. Paritosh no bo swngdi hai se, maya hai se. Tei Animesh no to swngdi swngdi. Animesh no swngdi hai se, rang de makha, maya hai se. Parani public jonogon no bo swngdi, maya borok. Aswk kwlaiya BJP rokni oro rang mawani. Aswk kwlaiya BJP rokni pocket ni rang no sokogwi nani bagwi. Phunugo hai se BJP song. Borok phan gwnang, borok powerful party hi. Kwbangma neta rokno borok lubi phunugo, rang phunugo, joto kichu phunugo hai se. Sudu oro Tripura o Animesh Debbarma song, Paritosh Debbarma song, tei nini Sodagar Koloi song, Mary Debbarma song rok hai, borok haino simi ya hai se. Tei oino state o, like Poschim Bongo, West Bengal, Kolkata rogo bo lai thangjak TMC, Trinamool Congress. Borok aro West Bengal ba Kolkata o, Poschim Bongo borokno state government chalogwi tongmani. Phiya borok tabuk chemwi pai hai se. Bahai khe joto Trinamool Congress khlai tongnai neta, MLA rokno lub phunukjakha, rang bai paijakha, twma wngkha, change wng thangkha. Bo hai kheno state government no bo tongo, central government no bo borok powerful party, haini bagwi borok lub phunugo hai se. And neta rok wngkha borok fake hai se, pura fake hai se. Rang ni lubi, pod ni lubi, post ni lubi, gari ni lubi, nini personal guard, personal security ni lubi, joto lubi hai se. Omo hai khe MLA, leader ba neta rokno paijagwi ni Poschim Bongo, West Bengal, Kolkata o bo Trinamool Congress, Mamata Banerjee chemo hai se. Omo chini yong bura samani ekdom kwbwi thik kok sao hai se bo. Bo hai kheno chemo hai se. Twmani bagwi BJP o nini alada party ni neta MLA rok BJP o join khaima pai. Omo hai election sokphai phuru hinkhe. Twmani bagwi join khaima pai. Omo sibole na main question hinkhe. Like Animesh Debbarma, Paritosh Debbarma, nini Sodagar Koloi, Ananta Debbarma, Mary Debbarma songrok twmani bagwi BJP o join khlaima pai. Omo question bole na. Tei West Bengal ba Poschim Bongo ni MLA neta rok bo borok bo twmani bagwi BJP o thangma pai. Omo bole question. BJP song hinkhe central ni party, central o bo tongo, kwbangma state o bo borok no rule khlaio, borok no tongo. Khe borok powerful party hai se. Powerful party wngmani pore borok hai kheno lubi phunugo, borok paiwi paio. Tei police officer ba police force joto borokni saka o, boni pore main kaisa joto se nangkukmani, borok asa kukmani, bo hinkhe borokni ED, Enforcement Directorate, omo ED. ED no hinkhe borok Joto barja roi rwo hai se. Joto borokno rungwi rwo hai se. Aswkni neta kotor, aswkni jotono se rang puisa gwnang. Hinkhe borokni bumung saka o ED rokno thepai roi rwo hai se. Boni pore ED rok tama khai sinai, borokni nogo raid khlai sinai, borokni saka o raid khlai sinai. Hinkhe o neta tongnai rok, o MLA tongnai rok, bo haino kirijagwi no borok BJP o join rwi ma pai bai se. Hai kheno borok sikri sokro khaiwi ba je kunu sob kisu borokni yago singkhe sob kisu sikri sokro khaiwi no, joto kisu sikri sokro khaiwi no borokni saka o khe nai pai bai se. Borokni main nangkukmani hinkhe officers rok borokni saka o, tei police force rok borokni saka o, tei ED, Enforcement Directorate. Omo borokni saka o. Belai nangkukmani, nangjakmani hinkhe borok ED. Nwng kwbangma, norok kwbangma nuknai hai se, kwbangma neta rokni saka o, nini kwbangma MLA rokni saka o, kwbangma minister rokni saka o ED raid khaijakmani. Hinkhe o MLA, minister ba jekunu neta tongnai rok borok bo 5-10 bosor neta khai tongwi, 5-10 bosor MLA chai tongwi, minister chai tongwi borok bo kisa misa corruption khaijak sinai. Corruption khainai borok rang ajimani rang tongo, borokni black money tongo. Khe omo hai rokno majagani kiriwino o MLA, minister, neta tongnai rok borok BJP o thangwi join rwi ma pai bai bai se. Borok bo kirijak tongma ba aswkni koti koti dengkha, twma dengkha, borok bo 5-10 bosor chalogwi tongwi ba MLA, minister, neta khai tongwi ba borok bo kisa misa corruption khainai ba. Borok bo kirijak hai se. Majak pailai khe kisa phano ma yangnai, tei case wngnai, twma wngnai, bon saka o twma soknai. Omo hai rok khe wngwi no jail ma hanai rok kirijagwi no borok bo BJP o hawi ma thang bai bai se. Omo no main hai se. Haini bagwi no tabuk borok teibo powerful hi sakthari tongo. Haini bagwi no borok teibo powerful hi dapot lubi jotono phunugwi tongo hai se. Omono ma businai hai se chwng. Neta, montri, MLA rokno paimai phano chini public jonogon rokno paimai hai se. Omo chwng ma businai hai se. Chwng public rok. Karon game no change khainai, game changer wngkha chini public, chini jonogon rok se. Chwng se sob kisu khlainai hai se. Public rok se sob kisu khlainai. Sebano montri swnamnai, sebano MLA swnamnai, sebano neta swnamnai. Bobo chini public rokni saka o se. Sai thangna khe chwng se kotor. Phiya je somoi borokno pod o roi rohorbai la hinkhe, borokno vote roi roi pass khai borokno kotor sungwi rwla hinkhe chwngno pogwi paio, chwngno siniya wng paio. Omo se main chini bo bul tongo hai se public rokni.